Gimana caranya batuk yang efektif? Hei kamu yang selama ini hanya muncul suaranya tapi nggak pernah muncul wujudnya. Kok malah diem aja? Maksudmu aku? Iya kamu, siapa lagi? Ada apa? Penasaran sama wujudku? Enggak, aku penasaran sama edisi tahu gak sebelumnya. Waktu itu kamu nyebutin salah satu cara bersihin paru-paru yang kotor adalah batuk yang efektif atau batuk terkontrol. Coba jelasin sekarang. Oh, oke. Simak baik-baik ya. Batuk yang efektif adalah cara batuk yang paling tepat untuk mengeluarkan dahak yang menumpuk di paru-paru dan tenggorokan. Kalau kebutuhannya hanya untuk mengeluarkan dahak, batuk biasa aja juga bisa. Memang benar, batuk biasa yang dilakukan terus-menerus juga bisa mengeluarkan dahak. Tapi, batuk yang efektif punya keunggulan karena bisa menghemat tenaga. Batuk yang terus-menerus bisa bikin tubuh cepat lelah loh. Ada nggak orang-orang yang disarankan untuk melakukan batuk yang efektif? Ada, mereka adalah yang memiliki riwayat penyakit pernapasan seperti penyakit paru obstruktif kronis, emfisema, fibrosis, asma, infeksi paru-paru, pasien tirah baring atau bed rest, dan pasien yang baru selesai operasi. Apakah batuk efektif juga dilakukan semua orang? Atau ada pengecualian? Ada pengecualiannya ya, karena ternyata bisa memparah kondisi. Yang dikecualikan adalah mereka yang punya riwayat penyakit seperti tension pneumothorax, hemoptysis atau batuk berdarah, penyakit kardiovaskuler seperti hipertensi, hipotensi, infark miokard atau aritmia, kemudian edema paru, dan efusi pleura. Nah, sekarang gimana caranya batuk yang efektif? Pertama, duduklah di kursi atau di pinggir tempat tidur dengan kedua kaki di lantai. Lipat lengan di atas perut, cobalah serileks mungkin. Kemudian, tarik nafas perlahan melalui hidung. Sebelum memulai batuk, tekankan lengan ke perut terlebih dahulu sambil sedikit menyodongkan tubuh ke depan. Kemudian batuklah 2-3 kali melalui mulut yang sedikit terbuka. Batuk harus pendek dan tajam ya. Batuk pertama berfungsi untuk mengencerkan lendir atau hidung tersumbat dan menggerakkannya melalui saluran udara. Batuk kedua dan ketiga memungkinkan keluarnya lendir. Nafas lembut ini membantu mencegah lendir mengalir kembali ke saluran udara. Kemudian beristirahatlah dan ulangi lagi jika perlu. Oke, sekarang aku sudah paham. Kapan-kapan aku coba. Terima kasih ya. Sama-sama. Tapi toh, di sampingmu itu